Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani kwani akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija Yena maji Nanga ngani zonyati sasurijani Kumboro bagani kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga ochuta mwazuga baji Nanga hata mzile diyo kukurijani Oh kulinji Digudalila inu Kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani kwani akoti ya kulibaji kuti usauga kulilabe Malawi Electoral Commission imeneli bungwe loendesa chisankho koma mstudio muno ndili ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji. Maina wangu ofanana Wanangwa Sangwani ndoyandikana kumene. Oyandikana Yeah, chabwino. Siku la lero ndi siku limene Amalawi akukonzekera kuti mawa tukaponya voti kusankha ndithu atsogoleri mtsogoleri wa dziko lino president kusankha ma MP members of parliament otimira ku nyumba ya malamulo komanso kusankha makansala anthu pa local government level amene atiyimirire ndiye anthu zisankho zitatu zimenezi mwachimodzi Mafulira. Sangwani mwadzuka bwanji chimwene? Ndadzuka bwino, tiomere kuti mwadzuka bwanji. Ainenso ndadzuka bwino ku Blantyre ndikudziwa kuti nthawi ino ndi nthawi yakalikiliki kwa inu mmakhala busy. Anthu akhala akuyamikirani kuti yayi koma Sangwani kunena zona ntchito inde mukutipula. Mukhala ngati kuti mekiyo anangokupangirani kuti basi mungokhala kumeneko. Mufotokozera bwino ndithu koma although you're doing a good job tikudziwanso kuti alipo anthu ena amene sakutha kumvesesa mwina ndi mwina zokhuzana ndi zisankho zimene. So lero tikupasani mwayi kuti muyankhe mafunso a Malawi. Koma poyamba take us through the process of tomorrow. Chitachitike nchani kuyamba mawa pamene siku liku Malawi akudzuka tiyembekezere zotani zitachitike nchani mpaka na kumaliza kuvota nthawi ya madzulo ya 4 koloko. Take us through the process Asangwani Mafulira ku bungwe la MEC. So kwambiri sizodi ndiambire pati kone kuti ambiri ndiolembe sankantra foto kwanzira ina sakundipa. Onita akandi ndosiyana ndizibanye ndinkaingira ndapi timafuna tuntundu umenewu azifika pamala voti safukoloko mawa pasapezeke monitor wa chipani kunena kuti ndikagona pa center afike safukoloko a5 timakhala tikamba zokonzekera kutsegula center ndi amakhala kuti kutenga katundu kika pamalo pake kuonesa pakakhala monitor apa pazakhalawo oyatsimikizwa maina mkaundula voti apa opereka ballot paper ya president ya center ya polling station mukatha pamakhala ndondomeko sosatira kuti musagule center ija ndi pamakhala kutenga ballot box ija kuonesa kwa anthu kuti mulibe chilichonse ndikupanga siku imeneje ndi ndondomeko imene timapanga sisikolokesana wani ikakwana sisikoloko mamba kuponyesa voti kuponyesa voti koyambirira kumakhala kwa anthu amene akugwira ntchito ya chisankho ndikuti presiding officer ndi mapex ake ndi naonse
kuphatikizapo achitetezo, kuphatikizirapo amonita azipani ndi makandidate amaponya voti koyambirira. Ndiye ngati kuti ngakhale ndi amene ali mamonita candidate iyo akuponya voti koyambirira kapena atauponya nthawi iliyonse during the day? Popeza mwafusa candidate kamapita ukaponya voti asalawirire, chabwino asapezeke kuti 5 koloko alikale pamzere. Chifukwa candidate akafika timafuna kuti asakhalise pamalo aponyekaye voti azipita. Ndoti akabwera nthawi yoti senta sitinatsegule amene yakhala nthawi yayitali lekandidate abwere nthawi imeneyo after 6 akapita anthu aja akamutenga ndikamuponyesa voti azipita. Akasapezeke candidate kuti ngati yayi ine ndifuna ndikhalebe pamzere ndimafuna ndikhala ndi anthu asatire dongosolo limeneli. Akafika candidate aponye voti azipita. Ndini makamba za anthu oponye voti kwambirira ndimafuna ndifotokozereponso gulu lapadera ili. Yes. Lamulo linadusa ku parliament likulola kugwira ntchito kumalawi electoral commission achitetezo kapena mamonita kaponyera voti kumene akukagwira ntchito pa tsiku la chisankho. Chabwino. Ndingadali kwina yakatenga chilolezo kwa kusiteza returning officer awo kuti akaponyere voti kumene kwina. Asapite chifukwa changazese pamene ndezikhoza kuendesa somanga maphokoso pamene akuyankhula nawo uyo athandize kutsogolo akhale abesankho. Voting ikayamba 6 koloko ikuyenera iyende osayimitsidwa mpaka na 4 koloko masana. Ikakwana 4 koloko tilipatenga munthu wathu osimonita wachipani koma munthu ameki ovala vest yameki ukakhala kumapeto kwa mzere aliyese amene adabwera after munthu amene sakuloterapo joina nawo mzere umene ulipo kuti aponye voti. Koma wina aliyese amene alikale pa mzere ali kusogolo kwa amene akuponya voti ndi silingatseke polling station kuti basi zonse zatha mpaka anthu onse amene anali pa mzere 74 kwekukwana akhale kuti aponya voti apita. Ndilengerepo mpata chonde mukaponya voti yanu zipitani kwanu. Paluphungu umene umachokera kwa anthu ena kumati yayi mukaponya voti mukhalepo muyambe kulondolera voti yanu. Chipani ndi candidate wina aliyese anapasidwa mpata oyika mamonita. Mamonita amenewo ali pa polling station pamenepo kuonesesa kuti zinthu zikuyenda bwino. Ndicho nditikaponya voti tizipita kunyumba. Pamenepo Sangwani tinaona ndithu zipani zina zikukamba zonena kuti ndi udindo wathu kapena ndi udindo wawo onena kuti akateteze mavoti awo. Ndiye chimene mukufotokoza pa nchonena kuti if not properly done zimene zikuoneka ngati kuti zithoka zophwanya malamulo achisankho. Mwina mungowonikirapo chifukwa ena genuinely mwina zimene zija anazitenga chifukwa zinachokera kwa atsogoleri awo. Zikomo kwambiri. Malo oponyera voti ndi malo oti mnthu sumangoyendapo kungulo apo. Ngakhala atakhala kuti ndi amudzi mwanu kali malo ndi anu tapanga lenti kwa inuyo chonde simungamangoyendapo pali malamulo ake. Ololedwa kukhala pa malo oponyera voti ndi ogwira ntchito yachisankho achitetezo amene atumizidwa kugwira ntchito pamenepo. Mamonita azipani kapena makandidate oyima paokha. Amabungu omwe saboma amene avomerezedwa accredited osati kungonyamuka kuti anthu amandiziwa ine ndomenyera maufulu anthu kaso kumenda maseta tisachitike.
ena amene aloledwa ndi atolankhani komanso ena ololedwa ndi ena akachisankho anthu amene akaponya voti. Amenewa ufulu wawo umatha pamene aponya voti. Akangoponya voti ufulu wawo ukhala pamalo oponyera voti wathera pamenepo. Kulibenso zomakhala kumazungulira kumanena kuti ayi ndifuna ndigadire voti yanga, ayi ndifuna ndionesese chani, ayi kulibe zimenezo. Chonde mukaponya voti zipitani ku nyumba, musapezeke mungozungulira pamalo oponyera voti. Chinanso chimene tiyena kunena pano kuti anthu azoti ncholetsedwa ndi kukhala ndi asogolera azipani kumayendera masenta. Chonde pasapezeke mdindo wina aliyese kandi secretary general kandi director of campaign kandi president wa chipani amene kumafuna kumayendera ma polling station kuti aziona kuti zikuyenda bwanji. Zimene zizosaloledwa. Palibe lamulo lokuwalola iwowo kupanga zimenezo, ndipo ifenso sinapanga credit loving monitor wakuchipani kapena candidate. Kadali kwa chipani tinanena kuti amene afuna kuzakhala nawo apereke dzina lake ngati monitor. Ndiye kamapereka dzina asankhe inati akakhale pompo. Koma kulibe zoti ayi utali pabi weekend yo paesi kuli kuni ukatembenuka muli kubunda. Mwanjira ina Sangwani, mwanjira ina zipanizo ngati ziufuna kuti mavota awo atetezeke, njira yovomerezeka ndi kukhala ndi monitor wawo amene azikhalapo pamalo ndi amene ali maso a chipani kapena maso a candidate iyo kuti aone kuti zinthu zikuyenda bwanji, sichoncho? Penepo ndikugwirizana nanu kwambiri chifukwa chakuti monitor amene akuyikidwa pa polling station sanasankhidwe ndi ma electoral commission. Anasankhidwa ndi chipani kapena candidate. Ndiye tikafika pa ntchito ngati asamapezeke soti ngati wowo akutsogoleri akukhala ndi chikayiko ndi ma monitor awo. Ayi akhale ndi chikhulupiriro ndi ma monitor awo. Ndi yankhilepo tusopenepo ena nkumafunsa kuti ena ngena afe timafuna tizikapereka zakudya kwa ma monitor. Chonde ngati wina akupereka zakudya kwa ma monitor asafike pamalo oponyera voti, akhale 100 meters away. Ndi atumize kupeka kuti akamwita amubwerese monitor wawoyo ayankhula naye konko kumbaliko zimene afuna kupasana apasane azipitirira. Chabwino. Mwina muli pa monitor pomwepo, tamvapo kumbuyoko kuti mwina yafika nthawi chatu sono mwina awerengera monitor kuzaona kuti isizi kuyenda kusowa monitor okunguthawa. Olo kapena mwina anauzana kuti amisanayambe kupanga mwambo wa chisankho tikulipirani sana alipire wakwiya monitor. Mmapanga hando bwanji pamene monitor waoneka kuti is not cooperative kapena wachoka kumene? Zikomo kwambiri. Ndina siza banjira chifasi na tseni maseka center masina fotokoza zimene zimachitika after. Chabwino. Ikamatseka polling vote box pamene ilipo imakhala pompo. Ndiyankhilepo tuso dzina zimene zimakambidwa kuti iyayi ikazaza machoso kaisunga kwina. Ngati yazadza kuti lifuna vote box lachiwiri, imakatenga vote box lachiwiri ndikuyika pamwamba pa vote box yazadza kaleja. Sitimanyamula kukasunga kulumwe ina iliyonse ayi. Madzulo potheka kuti wosiriza waponya voti waponya voti. Presiding officer amatenga seal amakhala kachitsulo pamenepo kwina ku plastic ndi namba yake. Ndikupita pamene pali vote box paja limodzi ndi mamonitor ndikukatseka. Akamatseka mamonitor azipana ndofuna kutenga nambala ya chipikimiki. Chimodzimodzi mmene anatengera nambala mmene amatsegula polling station for vote box imaonesedwa kenako nkumatidwa ndi masilu. Ma monitors amatenga namba zaja. Tikatero vote box ikunyamulidwa kupita nkati.
ndikati kupita mkati ndikuti pa classroom ya pamene voti imachitikira. Ndio bwino lake ma police station atambiri ali maskulu ndi magwisa ntchito ma classroom kuwerengeramo. Olerwa kwa amene ndi monitors a candidate kapena chipani ogwira ntchito za meki oonelera kuchisankho ma observers akayamba kuwerenga ndi dongosolo kuti mangofikira kuyamba kuwerenga chifukwa choti kuyamba kumakhala reconciliation ya ma ballot paper kwamwina sindikuifotokoza yonse mwinaso ndondomeko yonse sensaiwerenge yonse ndifotokozere chonchi kuti ndiyankhe mafusana amamonita aja chikayamba kuwerenga kutidamba kunjika mino wakoneka apo wina ndikumazezeka wina wakuti wayana ndikupezeka awanda sakuoneka apo mwina ndemonita wawanda amapezeka kuti akuyamba kuda mtaula. Mamonita onse amene akundimva amvetsere ichi, si udindo wawo kuwinisa candidate pa tsiku loponya voti. Udindo wawo ndikuonesesa kuti zonse zayenda mwachilungamo malingana ndi ndondomeko komanso malamulo achisankho. Kaya candidate wawo wapeza 1 kaya wapeza 0 akamuze zoona unali udindo wake kupanga kampeni kuti anthu akaponyere voti. Pa tsiku loponya voti kukhala ndi monitor amene akuoneka kuti akufuna aziyesesa kukopa anthu kuti aponyere voti candidate wake amene kumpeza ndi mlandu. The fine yake ndi 10 million komanso undende 5 years. Ndicho ndi mamonitors musakanyengeke musaka lozele kuti muyambe kumayesera kuti mupangire kampeni candidate pa tsiku loponya voti komanso anthu afika panzere kumeneko akakugwiranikoni. Ngati mwapita kumeneko ntchito yanu ndikuonetsetsa kuti zonse zikuyenda bwino, palibe chimene chikuchitika chimene chitikaja from the set procedures and the processes. Nkhani yokuti monita kunyanyala tipanga hando bwanji. Yes. Monita kunyanyala kapena kujoga nthawi yowerenga tisanamalize kapena kufika pene kuti munakatamaliza ndikumuwuza kuti sanamalizatsi akukana. That does not invalidate the result itself. Kaya wanyanyala kaya watachokapo malizatsi aja akhalabe valid ife tipitiza ndi ntchito yathu. Mwina chimene angapange kuti zaidi officer ndikulemba zimene wachita monitozo mu group limene amakhala nalo record of voting process. Kuti chipani chapa kuti anachoka sana saidire. Mamonita sana alipidwe. Mwina anthu atidauza napo zeni chifukwa chokuti ngati munthu uli ukonda candidate ngati munthu uli uchikonda chipani sungamayembekezere kwambiri nikweni kuti iwe ukhale monitor motivation yake ikhale kuti akulipire. Pena anthu azikhala ndi mtima opanga volunteer towards their candidates and their political parties. Iyi ndi ntchito ya tsiku limodzi lokha koma imakhala yofunikira kwambiri. Mwina ndita mwimine pompo chifukwa Sangwani osati amene ndi Sangwani Mafriwa kuchoka bungwe la Malawi Electoral Commission koma akhala akupitiriza kuyankha mafunso amene Malawi ali nawo okhuzana ndi chisankho. Mu studio muno nanena poyamba paja kuti ndili ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa ndikupase mwayi kuti mwina uyankhulepo za chisankho zimaka mwina madera amene ungafune kunena kuti Sangwani afotokozere. Ukangotha iwe tikupita ku msumba wa Mzuzu kuli Sam Kalimira kenaka tizapitanso ku Machinga Blessings Tambala nayenso kuti ali ready kumeneko. Ndaonanso Blessings Makuwira ku Balaka nayenso kuti wakonzeka ndi Malawi kuti afise mafunso ku bungwe la Malawi Electoral Commission.
ndithokoze kwambiri Sangwani Mafulira walankhula bwino kwambiri watitengera njira yonse yachisankho imene chikuyenera kuyendera tsiku lonse mpaka ukafika pa nthawi yoti atseka. Komano pali mbali imodzi imene mafuna aunikire chifukwa dziko lili linasintha masiku ano mmene timachitira kale ndizosiyana. Masiku ano anthu uthenga ukufala mwachangu, anthunso ali ndi zida mafoni chani zimene zikugwira ntchito zosiyanasiyana. Kodi uyuyu wovotayo ndimafuna pamene pa Sangwani alongosole bwino udindo wake ndi wotani, akalowa ballot box atani ndizololedwa makamaka ndimayang'ana pamene kuti ndizololedwa kuti wavota because pena amati vota ndi vote ndi chinsinsi. Komanso taonapo mbuyo mwina ena akangovota kumene amene mudzakutulutsa foni yawo ya kamera ndi kuyijambula votizi. Ine ndachonga apa nayo ni kuiponya kaya masamba anchezo kandi pa WhatsApp kandi pa Facebook. Taona nine nachonga mote tsiku lovotalo likanali mkati. Malamulo pamenepo amati chiyani ndizololedwa, ndipo ngati zili zosaloledwa machitidwe ake kuti mwina zichepe atani makamaka pamene ningafuna alongosolepo ndi pamenepo. Chabwino Amafulira. Zomwe kwambiri ndinene pano kuti sizololedwa kuti munthu amene akaponya voti atenge kamera yake azijambula. Tili ndi ballot box imene munthu amatha kukhala nayo moponya voti mosunga chinsinsi chawo kapena kusankha munthu amene akufuna. Koma ballot box imene sikuti umabisika munthu timayika moti umaonekeranso. Ndi wina aliyense asayembekezere kuti angakajambule voti mwachinsinsi ndipo chonde asapezeke. Pali ife amene timakhala timati ma-content producers. Sizoti mukafika pa polling station ndi muyambe kuti ndikulowa live pano mwandiona ndikutsimikizira dzina langa kaundu la voti kuyuza BVVID ndayika chala changapa mwayiona nkhope yanga yatuluka anditsimikizira machina wakugwira bwino ntchito mabasi tathokoza ameki apa mwandiona ndikunyika chala changa muinki apa ndipasapeza ayi zimenezo apasapezeke wina wake wakajambula malaivi kapena masefe pa polling station. Chonde process iyi ndiya serious. Munthu onkhalidwa nkhana akafika pamalo oponera voti samangofikira kujambula amayenera kupempha chilolezo kwa presiding officer. Ndiye munthu uyu amene akuntchula wanangwayo osaponya voti ali ndi udindo. Udindo wawo ndikuonesesa kuti ndondomeko yonse ikuyenda bwino. Komanso asaphwanye malamulo achisankho. Mwachitsanzo asapezeke kuti akuyamba kukambitsana kuimba nyimbo kapena kupanga kampeni za candidate wina aliyense. Popita ukaponya voti onesetsani kuti mavalidwe anu sakuonesera kuti ino ndachipani chanji kapena candidate witi. Ngati simunavale bwino akakubwezani sakutanthauza kuti simponya voti ayi. Koma chimene akufuna chakuti mupite ku nyumba mukasinthe zovala mukabwereke zovala zakanyumbiko. Osati mukale kupita kuponya voti wavale achipani wavala malaya achipani. Zimenezo ndizoletsedwa. Zomayankhulaso kwambiri ndi anthu mukakhala muli pa polling station ndizoletsedwa makamaka pamene munthu apasira ballot paper yake akupita kukachonga pasapezeke munthu omuyankhulitsa. Chosiriza kuwulula munthu amene mwamuponyera voti pamene mudakali pamalo oponyera voti pamene ndi koletsedwa. Mukapezeka mafaini ake ndi omwe aja 10 miliyoni ndi kulowa mkati 5 years. Chabwino pano tipite kwa atolankhani athu. I think pamene panamonga nanenera pa Blessings Makuira kubalaka, Blessings Tambala kumachinga, kumzuzu Sam Kalimira, komanso pali ena amene abwera fatena apempha atolankhani ndithu kuti amene angapezeke tiyeni tichite ntchito imeneyi ndiye ngakhalenso kudowa mati ifenso kuno tili pa standby kwa pamene akupanga finalize foni mwina wanangwa mwina ngati pali ene comment ukuona kuti Malawi akumvesesa zimenezi, Malawi akonzekera?
ineyo nkuona kwanga ndikuona kuti amalawi ambiri pakali pano makamaka amene atenge nawo gawo pa chisankho chimenechi akumvetsetsa choyenera kuchita. Mwina ngati mungakhale mavuto ena ndi ena zikhoza kungokhala ting'ono timene tikungobwera kumene ndi malamulo malinga ndi kusintha kwa dziko kumene anenako. Komano khalekhaleni ngati mwina zambiri zimene Sangwani walongosola apa zosavala makaka achipani, kubwera nthawi yabwino, kusabweretsa chisokonezo ambiri akudziwa. Andi ndili chikhulupiriro chonse kuti kufika tsiku la mawa ngati kudzapezeke zosokoneza zidzakhala zochepa pokhapokha ngati pali ena amene mwadala akufuna ayambitse chisokonezo mwa njira ina iliyonse, mwina kuphwanya lina mwa gawo la malamulo achisankho. Komano ndi chikhulupiriro kuti ambiri akumvetsetsa ubwino wake malo moponya chisankhomo, makhalanso anthu othandizira amene ndikukhulupirira kuti akayesetsa kuti zonse ziyende bwino. Komano khalekhaleni ndi chikhumbokhumbo changa choti tonse ziyende bwino ndi cholinga choti tipititse patsogolo dzikoli. Chabwino, tipite kwa mtolankhani wathu Blessings Makuwira. Blessings, ukundimva pa line? Blessings, ukundimva? Ayi, Blessings ukhanga tisa kundimva. Ndipite kwa Blessings Tambala. Blessings Tambala kumachinga. Hello? Hello. Aha. Kumachinga umeneko kapena tipite ku Tiri kumachinga kuno kumveka ndi bwino. Chabwino. Blessings kumeneko kwa chabwanji? Kuno tuli kwa chabwino, kwa janditu kwa dzuwa. Tiri kudziwa kumeneko kublanja yali kuti lero kwa chabwanji. Kunonso kuli bwino ndithu. Tacheza ndi Amalawi awiri atatu funso lake ndi limenelo kuti ngati pangakhale chinthu kamene sakuchimvesesa ndi chiti onse otha kuwafunsa mwaka mosatizana kenaka akumeke ayankha mafunso awo. Chabwino apa ndili ndi munthu mmodzi amene DJ naye munayamba tikudziwena. Ndine Innocent Masauli kuno kumachinga. Nkhani mwaisatira bwino lomwe mwina pamene mungafune kuti mmeke kufotokoze bwino mwina pa nkhani ya chisankho ndi pati amene simukumvetsetsa. Nkhani ndayisatira kuno kwa chiyambi pamene sindikumvetsetsa mpona kuti akuti pali magulu ena amene atchula amabungwe apolisi ndi anthu ena kuti amenewa akuloledwa kuzavotera malo aliwonse amene azayikidwa pasikuli. So funso langa lipona kuti mbali ya anthu ena monga ngati ana asukulu amene analembesera mbali ina panopa masukulu sanasekulidwe alutali ndi sukulu, kodi amene sakuloledwa kuvota and tikuwuzidwa kuti mavoti amene ayenda mu reverse systematic kuti munthu akhoza lowesa zina ndikucheka kuti ngati unalembesa. Kodi ndizokanika kwa anasukulu kuti malo amene ali sangathe kungolowesa zina mu system kono kuti analembesa adepere ndikuvotera kukhamina kumfuna kuti ngati president. Chabwino ndithu ayana ameneyo ndithu ndi mmodzi mwa anthu okhala kuno kumachinga makamaka akufunitsitsa kumvetsa pa nkhani ya chisankho makamaka kuchokera kubungwe la MEC. Mafunsotu abwino ndikuthokoze komanso akhale pomwepo kuti amvere bwinobwino kuyankhidwa kwa mafunso awo. Asangwani mwafulula ndikhulupirira kuti mwamva mafunso amenewo. Ndinamva funso loyambiriralo linalo sinalimve bwinobwino koma lachiwiri makamba za mastudenti kuti analembesa kwina pano sukulu sizinasegulire so adakali ku nyumba koma adalembesa mwina ali ku sukulu ku boarding ndiye amene oza athera bwanji. Kodi simmanena kuti system yanu magwisa ntchito biometric system kuti mutha kungoyika chala kapena kuyang'ana mu system nkuona kuti ayo anachunga analembesadi wasinkuvota kumene kuvotera president. Zikomo kwambiri. Ndinene chonchi kuti anthu amene analembesa mkaundo la voti alipo 7.2 million. Osewa akaponyera voti kumene analembetsera mkaundo wa voti. Palibe amene akuloledwa kunyamuka kaponyera voti kwina kupatula magulu amene ndinachula aka. Anthu amenewa ndi amene akuloledwa ndi okhawo kugwira ntchito chisankho okhawo
amene atumidwa achipirizo ndi meki ndi maofida azipani. Palibe amabungwe omwe saboma amene akuloledwa nawo pagulu limeneli. Ndi ana sukulu amabungwe omwe saboma kaena ndi amene atuluka kumene kundende ndi ena otero amenewo abwino kuti analembetsera. Ndi ana sukuluwo akuyenera kuti athandizidwe apite ku sukulu kumene analembetsera kuti akaponye voti. Tikulola tsiku loponya voti. Mwina mwachidule ndifotokozere choncho. Chabwino pamene patunde kuti anawo atu zawavuta titero sizinganenetu zawavuta wayana mawa likhala tsiku la holiday ngati tingatheke ngati kungatheka kotheka aloleni ana ayende apite kumene analembetsera kuti akaponye voti. Chabwino ayi practicality ya wina amene amaphunzira ku Mzuzu Government Secondary School koma achokera ku Phalombe akangopita ku Mzuzu kangovota ndikunyamukanso ndikubwereranso Phalombe. Anyway mwina nzinthu zoti tizaziganizire ngati dziko kusogoloku amazisankho zimene zikubwera apa. Pano tipite kwa mtolankhani wina, tipite sopano ku kumeneko tiyambe ndi tinali ku Machinga ndi tipite kwa Sam Kalimira ku Mzuzu. Sam Kalimira ukundimva? Wayana ndokumva. Aha, zomwe kwambiri. Uno kwa chabwino wayana. Chabwino. Ngadziwa ndithu. Ndipo kani imene yukambidwa leroyi kuchuluka ali pano kuti mwina kayankhule kwa ndingatira kwa mmodzi kuti mwina kapena afuse kwa mafunzo awiri atatu. Chabwino. Atsogoleri poyamba. Zina ndichondani. Zina ndi Sibusiso Zimba. Mulani mafunzo. Ine ndinawo ndithu alipo atatu. Kamwalameke lilipo mpano akupfetsera mwina mufunzo. Iyi ndi athokoze amwafulirwa kuti achita bwino kupezeka mu nthawi ngati iyi. Ine ndinanu mafunso awiri. Loyamba ndilokhuza atolankhani. Ndinamva kunena kuti ma security agencies okhuzana ndi komanso ma monitors ndi ma officers ena azipani akuti anapasidwa mpata onena kuti akavotere kumene iwo akagwirire ntchito. Koma diso la Malawi ndi atolankhani komanso atolankhaniwo ali ndi ufulu. Kodi apapa pankhani yonena kuti iwowa asapasidwe mpata okavotera kumene iwo akagwirire ntchito muti yankhapo motani kuna kuti pangani ya ufulu wawo? Kodi pamene ankapanga kungowaganizira enawo kodi atolankhani nchifukwa chani sana aganizire? Chifukwa inuyo asangwani apapa muli pa media kusweza kuti atolankhani ndiofunikira kapena kuti media ndiyofunikira, komano pankhani yokhuzana ndi kukavota munapanga exclude simunaganizire. Ndiye mutifotokozere pamenepo kuti chinachitika ndi chani. Cha namba 2 nchonena kuti mavoti akavotedwa azapita pa ujeni pa constituency pamene azikapanga electronically transferred komanso manually. Ndiyeno pakuonesa kuna kuti pazangokhala mwina security agencies ma security officers ndiye presiding officer. Kodi tiyakhulupirire bwanji anthu atatuwa pakutetezeka kwa voti yathu? Lomalizira ndilonena kuti pankhani ya ana asukulu, kodi candidate wa chipani atati wapereka transport kuna kuti ana inu munalembesera kutoro koma muli kuno kumpoto gari moto iyi nyamukani zazanumu kodi munthu oteroyo ndiolakwa? Iye ndimalize motero. Aya. Kodi kumzuzuko asamu makochana
aita apase abunga la Malawi Electoral Commission Sangwani Mwafulirwa kuti muyankhe mafunso amenewa amwafulirwa. Zomwe kwambiri asubutsiso zimba funso loyambalo ndisanayankhe ndifotokozereponso kuti ololidwa akaponyera voti kumene akugwira ntchito ndi ogwira ntchito ameki a temporary permanent komanso ma security officers si wina aliyense koma yekhayo amene watengedwa ndi kutumizidwa ndi meki. So kukhoza kukhalako police officer kutengedwa wina pa Blantyre police kutumizidwa ku South Lunzu Primary School ameneyo akaponyera voti kumeneko. Kukhoza kukhalanso police officer kuperekedwa pa Blantyre police pompo koma akuperekeza mdindo wina amene ndikuweze kuti mdindo amene analembesaso ku South Lunzu kuko uyo operekeza mdindo winayo sangakakwine voti chifukwa chakuti kupita kwa kumeneko yandiza Malawi Electoral Commission ngakhale onse awiri ali a polisi maso wina akuzenzera malo amodzi ande onse akagwiranso ntchito malo amodzi. Munakambaponso zokuti azibani ndiyo madindo ena ADI kuzibani tikutengako mamonita okha amene azibasa kukakhala pa polling station. Ndondomeko zina zonse zimene ali nazo zazibani sizimatikhuza. Anthu amenewo sangabwere ndikunena kuti ife ngati chipani chathu atika kuti tizipa ngati ziyendera mu Lilongwemo, ife atika mu Mzuzu muno tionesese kuti mamonita zathu tasamalira chani maprocesses ngati amenewo sakutikhuza ndisangabwere nkunena kuti ndikufuna ndikaponyere voti kwina. Nkhani inatuluka ku parliament pamene parliament imakumana atola nkhani kudzera mwa mabungwe awo anakayankhulanso mbali yawo parliament inamva chimozimozi kwa ma observers chimozimozi nkhani ya na skulu ndiotuluka kundende zonse zinakakambidwa koma parliament in its wisdom settled for the three categories which I've mentioned. The winner mwake yanchira kwake kuti kwaina ordinance achifwa chani zikhazo ndivutirapo koma ndifotokozere kuti ndimene lilili lamulo kuti linangolola magulu atatu amenewa. Ndifolo panali funso lokukhuza malizati ndi amakamba kuti pakakhala presiding officer ndiyo asikilizeka zapateneza. Chimene ndikafotokozere pano kuti azibani akuika akapena makandidate akuika mamonita pa stage ina iliyonse. Tikayambira pa polling station pali monitor wachipani kapena candidate. Zosatira zikatengedwa kukafika ku constituency tally center kumene kuja sizikungopita pali mamonitors azibani ndopikisana amene zakapeze pa polling pa constituency tally center. Tikapaonjetsera sitimaonjetsera mobisa ngakhale presiding officer akafika kupereka malizati sapereka mobisa amapereka pamaso pa mamonitors azibani ndine onse amene abwera. Zimene zionjesedwe pa constituency tally center mamonitors azibani akuyenaso kusayinira ndi kugwirizana nazo monga mmene anachitira pa polling station. Chimozimozi akakapanga ku district tally center de asadandaule kuti yayi kotumiza malizatiko kuti presiding officer yekha kapena constituency returning officer yekha ndi achitetezo nditi akhulupirira bwanji. Ziwani kuti mamonita azibani alipo ponsepo ndipo nawonso akasayinira malizati amenewo. Choti kuzonse nchoti malizati akalowa mu system akuyenera kupulintidwaso kuti mamonita azibani asimikizike kuti zimene mwazalowazo ndi zolondoladi zokufanana ndi zimene zinabwera kuchokera ku polling station. Amenaso kusayinira amenaso kusayinira lina nali galimoto kuti ndatuta ma students kuti anangasi ndofuna akavote koma ali kutali
ali ku holiday nde nkunyamula ndithu kuti abwera azavote walakwa oteroyo ya choti muzoche nchochi chakuti kukanyamula munthu kunthandizira kukamusiya kumene akukaponya voti imene ija timati voter fading voter cha voter fading ukayang'ana malamulo palibe chimene munthu akulakwitsa chifukwa chokuti amene akaponya votiyo ife ngati Malawi Electoral Commission timamutsimikizira kuti ndo imene kuponya voti pamalo amenewo kapena ayi koma pamene pakhale vuto ndipakuti anthu awa akhala ndi kamtima kodi mmene thank you one akhala ndi ena mantha kuti awa amba kubweretsa anthu akwina deno kuona lisati njira iyi yachisankho isakhale ndi chikayiko china chilichonse sizovomerezedwa kuti munthu apereke galimoto inyamule anthu kupita kokaponya voti ndikhulupirira ndayankha pamene imeneyo mwayiyankha ena thomanena kuti ukasiya patali kenaka ayende koma I hear your point mufuna kuti pasakhale ndithu kuganiza kwina kulikonse kokayikirana kuti wina nakatuta anthu nchifukwa ndaluza ayi pasakhalepo pamenepo tipite sopano ku machinga ku bala ku machinga Blessings Tambala ukundimva palaini ndikhale Blessings Makuwira bwanji Baraka khale Makuwira vuto tu machina Blessings koma tiyeni Blessings Makuwira ku Baraka Blessings Makuwira ku Baraka ndilede ndi anthu awiri amene akufuna kufusa mafunso munafika cha nthawi yangu fusa fuso limodzi chifukwa cha nthawi mungofusa fuso limodzi koma zina lijani ndani pati zina langa ndine Peter Banda ika eneni ya Malawi fusani fuso ubunge la Malawi Electoral Commission funso langa ndimafuna ndithu ndithokoze kwambiri kuti ndamvaso kale kuti wamkulu wa pampando wa meki alipompa kuti imene atiyankhe funso lathulu osati wa pampando olakulira director of communication yes zikoma kwambiri funso langa ndionena kuti ifeyo ngati nzika ya Malawi takhulupirire bwanji ya meki pa chisankho chimenechi popeza muno Malawi zisankho zathuzi zambiri zakhala zokayikitsa kwambiri ndiye ndo uno takhulupirire bwanji amene abacho ndini amayi so nawo safuna safuse fuso amayi duzeni zina lanu kuti ndinu ndani kubacho fuso lanu kupita ubunge la meki limene ndilotali ine zina langa ndine Helena John ndi fuso pa kwela meki pa ndondomeko ya zisankho zimene zikuchitika pa tsiku la mawa fuso langa ndilo kuti mutilimbikitsa bwanji pa tsiku la mawa pa nthawi zambiri timapeza kuti tikukhumudwitsidwa zisankho zathu tikaponya tiwazeka papetu pale tikukhumudwitsidwa mutilimbikitsa bwanji mtima kuti chisankho chathu chiyenda bwino bwanji mawa tikaponya mavoti athu mutitetezera bwanji mukhala bwanji ndi chitetezo choti mavoti athu tiponyawo asabedwe kapenanso ayende bwino mutithandizira bwanji pamenepo mmene monso nimene namalizira kuno ku Baraka mafunso awiri ochokera kwa bambo ni mayi athokoza kwambiri Blessings Makuwira ndikhulupirira kuti akhala pomwepo kuti amve pamene amafulirwa akuyankha choka bunge la meki amafulirwa funso langa lijeni ngafune mwina ndibwerezera chifukwa limene ndamva ndila amayi a John awo kuti tiwalimbikitsa bwanji mtima kuti chisankho chiyenda bwino mavoti abwezedwa onse awiri anali ngati ofanana kamba nkhani ya voter confidence kuti kodi how assured are they kuti make ionesesa kuti zisankho zimenezi ziyende bwino pasamvekeso zokuti ayika wina wabera zisankho kapena zatani chifukwa past experience has shown to them kuti amatha vota bwinobwino iwo alawira azipereka achita ntchito yawo ngati nzika ndithu yokhulupirika koma amazakhumudwa kuona kuti kodi apa awendesanu mmataniso kodi ndifotokoze chonchi kuti pali ndondomeko zimene zayikidwa kuonesesa kuti wina aliyense amene ali okhuzidwa ndi chisankho akhale ndi kuthekera kuona umene zikuyendera komanso ngati angakhale ndi chikayiko afunse athandizidwe yoyamba chipani chilichonse kapena candidate ali ndi mamonita awo mamonita amenewa akabwera ndi maso a candidate ndimuona kuti amayenera aphunzitsidwe
Malawi Electoral Commission yatsegula khomo kuti ngati ali wokondwa lero lolemba ife timakhala ndi maphunziro ophunzitsa anthu athu agwira ntchito yachisankho mawa. Maphunziro amapangira ma polling station ndemoni ndawina aliyense amene akufuna apite ku polling station imene anapangidwa assign lero 9 o'clock. Tikangotha kutsimikizira katunga tinabwera tikuyamba maphunziro ndi azibani ali olandiridwa chimodzimodzi ndi mamonitors ama candidates kuzakhala nawo pa maphunziro amenewa kuonerera cholinga chokuti nawonso aziwe kuti ndondomeko yachisankho imayenda bwanji, kuchitira kuti mawa tikamaponya vote nawonso athe kuziwa kuti ino apa ngakhale mukupanga chonchi koma kumaphunziro kuja amati muzitere. Iyi ndi njira imodzi yoonetsetsa kuti anzathu azipani ndi ma candidate ena atiyende nawo limodzi. Njira ina imene tingafotokoze kapena kuti anthu atendere muona kuti kuchokera pa chisankho cha 2020 kufikira lero mmene takhala tikuyendetsera zinthu zathu palibe mmodzi amene anabwera ndi kudandaula kuti pachisankho chimene kunapanga tikuona ngati zinayende bwino. Zonse zakhala zikuyenda bwinobwino, palibe mlandu umene anapita ena kuti ayi katembenuzeni zotsatira sizinayende bwino. Ndeti atsimikizire pano kuti ndondomeko zomwezo zimene zatisunga ife kuchokera 2020 pa zisankho zonse kukafikira lero ndi ndondomeko zimenenso tikugwiritsa ntchito kuti chisankho ichi chikhale chabata ndi mtendere komanso chadongosolo. Amafuliro zikomo pali atolankhani omaliza awiri apa ndifuna kuti mwa nthawi I think tasala ndi 7 minutes. Tipite ku Central Region ku Salima. Osman Kaliati, mwadzuka bwanji Kaliati? Ukundimva Osman Kaliati? Kuno ndikuva ni bwinobwino. Ine ndadzukatu kunonso tadzuka bwino mwansangasanga tatenga malayi modzi funsoso limodzi kuti ayankha mafuliro aku Malawi Electoral Commission. Mwina mzanga tina lako ndi ndani komanso sekuti funso lako limodzi ku bungwe limene la MEC. Dzina langa ndi Stephen Macheso kuno kusalima ena mandidziwa kuti moya. Ndimafuna ndingofunsa chifukwa cha zisankho za mawazi. Ndona kuti mwakamba zinthu zambiri za chitetezo sikirete chanchani zina ndi zina zoti ziwathandiza Malawi. Komano sindikudziwa kuti ndondomeko yanu mwayikoza motani chifukwa pa nthawi yona kuti anthu akufuna kuvota amakhala ali palaini ali panzere ndiye mwina munthu wina amatha kudwala mwazizizi kapena mwina kugwa kumene ndiyeno sinza kuti dongosolo ngati ino ngati ameki kuti lokhuza za chipatalazi kapena kuti munthu athandizidwe mwazikoza motani. Komanso kusowa kwa mafutiraku mungona kuti zinthu ziyenda motani ziyenda bwino lero pafatiziwe pene popo. Chabwino ayi zomwe kwambiri kusalima mafunso awiri abwino amafulirwa. Mwansangasanga yes. Ndi futuro pali kukambisana kwa mira ndi makampani oguzidwa kuti Malawi Electoral Commission ithandizidwe pasapezeke dera limene tikukanika kugwira ntchito ya chisankho chifukwa cha nkhani ya mafuta. Ndondomeko zimene tinazo tikuona kuti zonse ziyenda bwino pane ndikamba pano ndimoti tamaliza kutumiza anthu onse akafika ma polling station. Anthu odwala mwadzidzidzi pa polling station inene chonchi kuti tithokoze anzathu a Red Cross amenenso akuyika ma volunteer awo ma polling station ambiri mdziko muno. Ngati kungapezeke kuti kwachitika emergency ndikuti anzathu a Red Cross atithandizire komanso ndikuti anthu amene ali pa polling station amene amatha za first aid anthandizire munthu ameneyo ndikonso antengere ku chipatala ndi atsimikizire kuti kukhala a Red Cross othandizira pa nkhani imeneyi. Komanso ndondomeko yathu ndiyo kuti ngati angabwere munthu odwala
amene sitimafuna akhalise pamtiri aponye voti msangamsanga zipita kuchipatala pena zipita kunyumba akapumule. ayi mwayankha ndithu pamenepo. Gresham Gama kumulanje ukundimva pa line? ya ndikumvani ndithu. Kumulanje kwacha bwanji? Kuno kwacha kasudzwa kupantaya. Kunonso kwacha bwino. Timaliza ndiwe tatipezere Malawi mmodzi afunsefunso kwa mafuliro akumeke. Okay, chabwino mwina mkhani mukimvesera mwina mukazaidi funso lotani kwa Sangwani. Ya mwachidule zina langa ndi Mike Nyongolo. Ine kwambiri ndimangofuna Sangwani adangoti simikizira chifukwa kuti takati kumvambuyo mukuna kuti pasenta pa nthawi yeniyeni yotseka ndi 4 o'clock mashini azakhala kugwira ntchito nthawi ya 4 o'clock koma asimikiza kuti onse amene azakhale pa line after 4 o'clock azavota. Ndipo anthu ena amene nditi ndi mantha kuti kodi ifeyo amene tikuvota after 4 o'clock maina athu akuwadi mu system atetezeka ndipo pata kuti simikizira kuti kodi alikanjira zanji zimene zingapereke chimpekezo kwa anthu amene avota nthawi ya soko ikapitirira amene akadali amene anali panzerepo nthawi imene system yatsekedwa itakwana. Layana chabwino. Ayi zomwe kwambiri ndithokoze kwambiri ku mulanje Gresham Gama. Sangwani Mafuliro in 1 minute. Zomwe kwambiri aliyense amene azakhale kuti ali panzere 4 o'clock itakwana amene adzaponya voti bwinobwino ndi nkhani choti azoiche kuti kumapezeka nthawi zina msenta yatsegula mochedwa zifukwa zosiyanasiyana ilekeze kuti malo motsegula 6 koloko achedwa ndi 4 hours atsegula mwina 10 koloko. Amenewo malingana ndi ndondomeko akuyenera kuonjezera ma hours amene analuzawo ndi moti atsekere 4 koloko atseka 8 koloko. Ndatsimikizire pano kuti makina amene adzakhala kugwira ntchito mpaka na pamapeto pa nthawi imene anthu akuyenera kuponya voti. Chabwino. Ayi pa nthawi yasalayi ndingompasa mwayi Wanangwa kuti usati mundipase ineyo. ya ine mafuna kuti mwinayi ndi mawu oti asanzikane nanu ino ndithu alibi. Chabwino mwasangasanga tikupaseni inuyo Asangwani Mafuliro tamaliza. Koyamba kuponya voti chonda Malawi mukaponya voti pa anthu onse atatu: president, MP, councillor. Kuli madera ena amene mwina tinayimisako chisankho cha councillor kapena cha aphungu tiziwe kuti anthu akwena apita kuponya voti chifukwa chisankho cha president chikupitirirabe. Pokachonga pa ballot paper cheni tione kuti chochonga chathu chikhale mkati mabokosi. Ballot paper ya president pa anthu 17 ndiye makamaka ife odinda pokadinda mwina tisakadindire chala cha manthu tikagwiritse ntchito nsonga ya chala cha mkomba phala kusogolo kwa chala chimwe kungoyika pankepa cha pang'ono pha ndikudinda pamene tikufunapo zakwana. Kuti asakapezeke kuti nkiucha kulowereranso kwa candidate wina. Ayi ndeno anthu athamanga m'misonkhanomu kwapangidwa misonkhano ya kampeni anthu matuluka mwawo nyinji kwa muzoti zimene zijasi zimawerengedwa pamene tikusankha kuti president, MP kapena phungu ndi ndani. Chimene timawerenga ndi mavoti opanga kampeni apanga yasala kwa ife amene tinalembesa kuti tituluke mwawo nyinji ndechonde tiyeni mawa tituluke mwawo nyinji pasakhale wina wokhala pasi. Ngati voter certificate inasowa musadandaule mupitabe kumene munalembetsera kapena opanga transfer akakuthandizani kuti mukaponye voti. Zinandikalisaka mkaundula voti tikalipeza tikakulolani kuti muponye voti. Ndikubwerezanso pasakhale mtsogoleri wa chipani omayendayenda malo oponyera voti zimenezo sizololedwa. Mwina nditayimira pamenepo. Chopitizira pepani. Anthu amene muli ololedwa kuti ndinu mamonita akuyikani kudera lina. Kutenga chilolezo mukuyenera kukatengera kwa constituency returning officer akudera limene mukufuna kukaponyerako votiro kumene mukagwira ntchitoko osati kumene munalembetsera. Ndititseka lero 6 koloko
pa tsiku loponya voti kulibezo kuti iyayi ndifuna mundipasino chilolezo ndikaponyere voti pamalo akuti ayi zonsezi pitani mukapange lero kwa constituency returning officer akudera limene ili mukagwirako ntchito zikomo. Ayi tikufunireni zabwino zonse ku bungwe la Malawi Electoral Commission maka ino Asangwani Mwafulirwa ambuye akusogolereni. Ndiperekenso ndithule mopadera kwa nzanga wanangwa Mwafulirwa achafulumira amene tinali nawo limodzi mpulogalamu iyi komanso atolankhani athu Sam Kalimira kumzuzu, Gresham Gama kumulanje, Blessings Makuira kubalaka, Blessings Tambala kumachinga komanso Osman Kaliati kusalima. Osayiwalanso Chisomo Kasu pamakina. Ine Vayana Chunga malo mwa onse ogwira ntchito ku Wireless Times tikufunirana Malawi siku lopambana mawa pa 16 September 2025 pamene tukasankha atsogoleri athu. Zabwino zonse Amalawi. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atemziredio kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji